Fe enw I yw Carol Hughes, dwi'n 29 mlwydd oed a dwi'n byw fyma yn Ffermio'n Trafon. Fy nheulu, fi yw'r 5 genhedlaeth I ffarmio yma yn Trafon. Dyn ni'n ffarm gymysg o defnydd Gymreig a gwartheg hefyd. Mae'r ffarm tua 650 o erwe. Mae rhan fwyaf o'r mynydd, rhan fwyaf o'r tir yna yn mynydd, ac felly dyn ni'n ffarmio y gorau gallen ni really, efo beth sgennyn ni ar ein traed. Mae'r ci a gwylod y ffarm gen ni fyma tu ôl ni. Mae o'n tir sydd... Di'r pridd ddim yn drwchus iawn yma, lot o graig o gwmpas, felly really lot o scope really wneud llawer yma, a blaw pori defer a pori stoc. A wedyn, mae tamed mawr yma wan yn beth ni'n gael low inputs, so dyn ni ddim yn rhoi ddim gwrtaeth arno fo, ddim tail arno fo, ddim byd. Dyn ni'n gadw fel mae o, a mond mewn certain adeg o'r flwyddyn, dyn ni'n cael bod arno fo efo machine. Mae'n hes o gwmpas, mae lot o adar, mae'r lapwings a curlews, mae ambell cydych coch o gwmpas weithio yma, os ydych chi'n lwcus, gallu weld un heini. A mae'r heron o gwmpas yr afon yma reit aml yn y ha. Wedyn amlwg mae'r afon felly mae'n bysgod y bwyd iddo yn yr afon. Mae'r mynydd y berwyn gen ni yn y cefndir, mae hynny o dan rheolaeth pori. So mae'r defyd yn nhw di'r prif anifer really, I bori ar y mynydd, sydd yn rheoli'r gryg a'r rhedyn a popeth fel hefyd. Mae'r amgylchedd wedi bod yn bwysig I ni ar y ffarm yma dros canrifoedd diwetha, a mae o'n bwysig i'r canrifoedd hefyd sydd I ddod. Mae'r balans yn bwysig rhwng ffarmio, stoc a defed, a cadw'r amgylchedd hefyd. A wedyn mae'r ddau yn gweithio efo'i gilydd yn gwych yma ar y ffarm. Mae'n bwysig iawn I pawb prynu'n lleol. Maen nhw'n prynu'n lleol, maen nhw'n supportio'r economi lleol a'r ffermwyr lleol hefyd. Mae hefyd yn bwysig iawn i'r iaith Gymraeg. Mae bron pob ffarmwr yn yr ardal yma yn siarad Cymraeg. Felly mae hynny'n bwysig I cadw'r iaith I fynd, I cadw'r ysgolion lleol mynd. Dyn ni fyma yn ffarmio yn hunan Gynaliadwy am y 5 genhedlaeth diwetha. Dyn ni wedi bod yma, so ni'n licio meddwl ac yn gobeithio bydd yna 5 genhedlaeth eto yn cyrraedd Trafon. Ac yr unig ffordd o wneud hynny ydy ffarmio'n positif efo'r amgylchedd.